Goittúm, itará añárar maa baf ókkolore mari félaiye, añára itarár bisar sai. Añárar kemor mazé cánti nai itarálla gorí. Añára Bangladecór sorkarottún itarár bisar sai. Óine? 810 lak manúic kemot asé, eçé juan fuain lak 2 lak nai né? Nengen takai fuain unore lenna tesen gorí dile keén óibo? Border iyanor mazé Bormattú, Mogottú. Ji, ji, itará bisar saár bóli. Tuáñrar lagun zani añárar dine niki ze tará BDB tuáñrare gura gura baiccá gura gura fuain. Tuáñrare dim foto tula baiye. Goto hailla 25 Agostor mazé tuáñrare, tuáñra híyan faila diye, tuaiyere ya. Fura Rohingya zati ki hoó, tuáñra 810, 10, 15 zon fuain muntu loi, te ham iyan goilla diya. No, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Hás goríyore añí onorár muntu aiccí, goto hailla lóti BDB no banai bái en aijja aiccí. Yián dukka da gura gura añárar baiccá der fuaindor boicca he boicca fuaindor iye. Fura 12 14 lak maincé ki hoór, ki no hoór, ar Háfez Ataullah sábolla Bangladecór kemottu ki hoiyé de inor babote kessú hotá tulí diyum. Ar dusára lomboror mazé añár boin Ma Wai Win u activist zibá asé, te ibár waled zibá asé, añárar Siya U Jomin sáb, ibár Borma nam óilde Mistar Anuar sáb. Tóile ibáye kessú olfo gorí hotá hoiyé, inore añí promote goríbolla sair. Kiyólla koumottú zatittú lagedde endilla kessú hotá murubbiye tulí doijje de hísafe añí onorár muntu tulí dóriyum. Iín báiyain ar zonor BDB re añára tulí dóribolla hók nai, no táleyo koumolla kessú hotáre tulí dóille koume buzí faribó, murubbi ókkolor demakor mazé ki aiccé de iín buzí faribó de, hétolla añí onorár muntu tulí dóribolla sai dibo. Buzí faijjó né? Te ar añárar Háfez Ataullah sábor babote Bangladecór mazé bannát dóri Bangladecór sorkarottú ki magedde, ki tómsu goredde, inor babote tuáñrare lamattú faille hotá hoiyum. Olfo goríyore kessú hotá bicí no goríyum, baiththá goríyore tuáñrare kessú hotá hoiyum. Eçé hotá bicí asé de hísafe añí hotá cúru goríbolla hotá lamba no gorí, faille lamar faáñr zaiyóre añí kessú hotá hoiyum. Onora fúni faribá. Eçé age zorulotor mazé ziín asé iín fúnai felaiyum. Olfo gorí age 2 minit anik hotá age dialog hísafe fúno. Baade incállah yián to añárar Mistar Anuar sáb, añárar boin Ma Wai Win u, tará kessú zum loiyóre hotá tará hoiyé, baiththá goríyore tuáñrare lamba no goríyum. Te iín tulí dóribolla saiyum. Hás goríyore, Bangladecór mazé goto hailla zibá niki 25 Agost onora murubbi ókkole zedún manúic zaiyóre, mane ki falon goillé añárattú dekí bicí kúci lagé, Allah sokor faní aiccé. Añárar Mistar Sodullah sáb lóti loiyóre zedún onora héçe goittó giyó, 25 Agostor din falon goijjó, añárar maa boin, baf báiyain, maa boinore zulum goijjé de, inor din falon goijjó. Yiánor mazé añárar torfóttu onoralla becá bicí kúci, becá bicí dua. Buzí faijjó né? Ekkán hotá onorare hoibolla saidde, yián to cúruttu hotá tuáñra BDB no dekó. Buijjó né? Te e fuaindunore hone gorá bái de ibár namman ekká lo tuáñra. Añí honíkkare attack gorí dino. Tuáñra goijjó de híinor añárattú mara ókkol eçé foóñiccé, añára híin tulí dóri tuáñrar muntu hoi faittám. Tuáñra koumore zulum goijjó de, maijjó de híin, eçé añára foto diyóre tuáñra iíne zulum goijjó de híin hoi tulí faittám. Kintu añára, tuáñra zenilla hoór, añára tuáñrare híilla no hoiyum. Kiyá tuáñrattú ibá ya Bangladecór niki? Bangladecór mazé ibá ya tuáñra Bangladecór kemon niki? Eçé matár mazé kessú asé de, tuáñra nize baze hoódde ki añára 25 Agost falon goijjí, añárar hók añára loibolla, añára dase dol óiyi. Tuáñrar bútore, tuáñrar murubbi ókkole ziíne niki iín gorábor, tuáñrar bútore ki hosar asé de iín koumor muntu ekkuare share gorí feloddiya. Manúic ibáye tuáñrare kessú no goré to. Buijjó né? Manúic ibáye tuáñrare kessú no goré to. Añí hono tuáñrare galali gorí de no. Uggúa maincóttu insaniyot ludaingo de iín cé muhódiyan tuáñrar dilor demagor bútore nai. Tuáñra 24 gónta koumore zulum gorí tuáñrar bák no bolodde hétolla koume háre sar. Yián tuáñrattú gom no lagedde hétolla tuáñra e gura gura fuain, 810 fuain aní muntu hagos ekkán di tuáñra hoçé giyó goi, fuaindóre giyó muntu diyo. Há? Fuaindóre giyó diyo muntu, tuáñra hoçé giyó goi. Iín sabut gorí don. Tuáñra híinor bútore paban goijjá asé de yián tuáñra sabut gorí diyo diya. Buijjó né? Cúkuriya. Tóile e BDB wá gorá bái de hon zagat en goitté gile añí tuáñrare namma hoi, kintu detail di de hísabe añí tuáñrare thíkana ekkán hoi, thíkana hoile onora buzi faribá. Yián óiye de Camp 14, Block C2, nam óilde Muktar Ahmod bóle, ARSU-r member. Añáre zeénilla diye, añí héilla tuli di de, añí honíkkare galali no gorir, honíkkare attack no gorir. Ekka gorí corma goittó bái. 12-14 lak maincé ki gorédde híinoré tuáñttú soón accíl dó. 800-1000 fuaindóre moóntu diyóre yián gorédde añára Háfez Ataullar fáñci sai, héen goiyóre hotá hoódde hotá háçenné. Bangladece ki bolod guru sorar néki? Bangladecor mazé tottór alem ókkole eçé Dhakar mazé, giyar mazé óite Háfez Ataullah sábor foto dóri, bannar dóri guzoredde, tuáñra sokor mazé ki giya di, tuáñra sokor mazé ki am aiccé néki, ekzima óiye néki sokor mazé? Néki sokor mazé gestrik aiccé? Sokor no dóko? Íin óilde tuáñra koumor bútore ettefak aito no don, ettefak óito no don, tuáñrar ham óilde íin. Tuáñra zindigir mazé Bangladecót kemottu ókkole no faraibá, tuáñra no zaiba. Tuáñra asé ar zone gorédde híinoré foóñsori diba, tuáñrar fikir óilde héndilla. Hotá buijjó né? Cúkuriya murubbi ókkol, onora cúndor gorí fúni faribá. Yiántu añí añárar mastor sáfor, murubbi sáfor, añárar bafor boccá manúic, ibáye kessú hotá hoiyé añí. Yiántu Bangladecór kemottu kessú hotáre añárar babbáiyende tulí doijjé de, iínoré de asé añí age fúnai félai. Tuáñra fañs zone hoiyé de híin loi, híin loi bóle néki Bangladece eçé házar zone, lak lak maincé eçé Háfez Ataullar foto dóri, tulí dóriyóre guzoredde, hétarar gún laibo néki tuáñrar fuaindór gún laibo de? Akkol yián odda zorani faro diya tuáñra. Tuáñra keéngorí cánti, tuáñra keéngorí ettefak ói ham goríbolla, koumor ham goríbolla bóli hoiyóre tuáñra moóntu aiyóre hotá iín hoódde corom lagon sa tuáñrattú bolla. Añára honíkkare attack gorídde no bazi. Tuáñrar hotáttu uçí aizar goi de. Tuáñrar ar mottó hoi manúic ibá óilde Camp 14, Block C2, nam óilde Muktar Ahmod, ARSU-r member. Iín ARSU-r héndilla óile, ARSU-r ziín dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol asé, ziín dhoóñr dhoóñr geza geza murubbi, ARSU-re lead goré de, hétara beggún bongor mazé asé. Galali goillé faribá, añára tuáñrare galali no gorír bái, tuáñrattú de galali gorí adot. Buijjó né? Ibá tuáñrar fitorot galali tuáñra agottú goríba, oinno maincé hoilé mottor folanar maincé galali gorér, dosonar maincé galali gorér, hotá yián hoibá. Ibá óilde tuáñrar fikir. Tóile añí hotá lamba no gorí, yiántu murubbi sábe kessú hotá hoibó de, se faille lamattú zaiyóre añí kessú hotá hoiyum. Hotá cúndor gorí fúnilo. Tuáñra fañs zone fañs só fuaye guzorodde híin loi, eçé yiántu añí cúru gorí niya, age fúno. Ítara ki hoódde guñça cót cót manúic, házar házar maincé ki hoódde fún. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 25 Agost 2026. Añárar sára Rohingya community-r manúicor torfóttun Bangladecor sorkarore, especially Prime Minister Tarek Rahmanore, Home Minister Salahuddin Ahmedore, Doctor Kholikur Rahmanore, añára respectfully ekkán request gorír de ki buli hoilé, añára zibá niki sommanito fura Rohingya zatir zibá niki leader asé, Hafez Ataullah Abu Ahmad Jununi, zibá niki añárar matribhumir, añárar Madina ziyán niki zaga asé Arkanor mazé, yíanor mazé zaiyóre añárar hókore adai goríbolla buliyóre zibá niki lorai gorat asé bigoto guñça ho bosór dóriyóre. Íba zenottor mazé osústor harone Bangladecót mazé aiccé, mani medical attention olla buliyóre, seba zotno goríbolla buliyóre, medical olla buli. Ete Bangladecór sorkaror torfóttun añárar zibá niki respectable Abu Ahmad Jununi neta asé, íbare goto 17 March 2024-or mazé dóri félaiye. Yíanolla buliyóre añára beci respectfully Bangladecór sorkarore, Bangladecór public-ore, Bangladecór Prime Minister Tarek Rahmanore, Sórastro Montri Salahuddin Ahmedore, Doctor Kholikur Rahmanore añára abedon gorír de, izzotor sáte añára zibá niki sommanito leader asé, íbare taratari, taratari halas gorí dibolla buli. Free Abu Ahmad Jununi. Free Abu Ahmad Jununi. Abu Ahmad Jununi. Free Abu Ahmad Jununi. Abu Ahmad Jununi. Free Abu Ahmad Jununi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aij 25 Agost 2026, Rohingya জাতির ইতিহাসে একটি অত্যন্ত বেদনাদায়ক ও স্মরণীয় দিন। আজকের এই দিনে আমরা সমগ্র রোহিঙ্গা সম্প্রদায়ের পক্ষ থেকে বাংলাদেশ সরকারের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী তারেক রহমান, স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী সালাউদ্দিন এবং ডক্টর খলিলুর রহমান মহোদয়ের নিকট অত্যন্ত জোরালো ও আকুল আবেদন জানাচ্ছি। আমাদের সম্মানিত নেতা আবু আম্মার জুনুনি, হাফেজ আতাউল্লাহ, আমাদের সমগ্র রোহিঙ্গা জাতির একজন অবিসংবাদিত নেতা। তিনি আরকান তথা আমাদের মাতৃভূমির মুক্তি সংগ্রামের এবং আত্মরক্ষার লড়াইয়ের অত্যন্ত সাহসিকতার সাথে নেতৃত্ব দিয়েছিলেন। চিকিৎসার উদ্দেশ্যে বাংলাদেশে আসার পর থেকে গত 17ই মার্চ 2024 সাল থেকে তিনি কারাবন্দী রয়েছেন। আমরা সমগ্র রোহিঙ্গা জাতির পক্ষ থেকে বাংলাদেশের সরকারের কাছে বিনীত ও জোর দাবি জানাচ্ছি যে আমাদের এই মহান নেতাকে অবিলম্বে মুক্তি দেওয়ার হোক। মুক্তি করো, মুক্তি দাও। আবু আম্মার জনুনিকে মুক্তি দাও। Free, free Abu Ammar Jununi. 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 আমরা আশা করি বাংলাদেশ সরকার আমাদের এই মানবিক ও ন্যায্য আবেদনটি গুরুত্বের সাথে বিবেচনা করে দ্রুত আমাদের নেতাকে মুক্তি দিয়ে সঠিক ও মানবিক পদক্ষেপ গ্রহণ করবেন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। Abu Ammar ziyarot kero. Abu Ammar ziyarot kero. Abu Ammar ziyarot kero. Abu Ammar ziyarot kero. Mukti chai, mukti chai. Mukti chai, mukti chai. Abu Ammare ferot chai. Abu Ammare ferot chai. Amar bái ziyarot kero. Amar bái ziyarot kero. Abu Ammare ferot chai. Abu Ammar ziyarot kero. Abu Ammar ziyarot kero. Oi Rohingya ziyarot kero. Abu Ammar ziyarot kero. Rohingya leader jawab de. Mukti chai, mukti chai. Mukti chai, mukti chai. Abu Ammarer mukti chai. Abu Ammarer mukti chai. Genocide-er bichar chai. Genocide-er bichar chai. Naraye takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Al jihad, al jihad. Al jihad, al jihad. Sabilullah, sabilullah. Amar bái morle keno? Mog bagi juab de. Ma bon morle keno? Mog bagi juab de. Rohingyar bichar chai. Arobe mukti chai. Yunusor bichar chai. Arobe mukti chai. Aro ma bonor ek din bichar chai. Abu Ammar jele tare diye Allah bichar chai. Aro mukti chai. Aro mukti chai. Stop genocide. Stop genocide. Abu Ammar jele keno? Abu Ammarer mukti chai. Abu Ammarer mukti chai. Free, free Abu Ammar. Free, free Abu Ammar. Free, free Abu Ammar. Free, free Abu Ammar. Rohingya Salvation Army zindabad. Rohingya Salvation Army zindabad. Arekaner party. Arekaner party. Arekaner party. Arekaner party. Muloto Rohingyar 9 boccór farai giyói. Rohingya ólore ferot newar hono hotá nai. Aziyar ei 25e Agost bigoto 2017 salot Rohingyar uore sollil osongkho nipidon, nirjaton, zulum, ottachar. Mar samne bon, boner samne bái, seler samne baf, ebong mar samne meye, beggúnor genocide ba zulum ba nirjaton zulum Myanmare goijje. Tobe ehono itarare firai loi zaibar hono hotá nai. Natok, talbahana Myanmar barbar goitte goitte obocece 2024 salot abar Arakan Army totha Mog bagi ókkole dohol loi firi loi zaibar hotá kintu moteo nai. Rohingya ól firi zaito sai, itara itarar gonohottar bisar sa. Rohingya ól aziya 25e Agost, bigoto 25e Agostor modde tarar ze nipidon nirjaton solaiye, ibar bisar sai muloto aziya ei somabecor ayojon goijje. 2017, 2016 salot ze Rohingya ól Bangladecor nipidito aigiyói, er ageo 1978 ebong 1992 2 lakor beci Rohingya Bangladecot obostan loiye. Ehono tara nizor decot firi zai no fare. Rohingya ei generation, ei Rohingya jati odur bobiccote Bangladecot beci din tákile tarar aró projonmo jonmo loibo, ebong notun projonmo eto beci jonmo loibo ze Bangladecot táibar moto zaga itarar ar no táibo, zar karone Rohingya ól nizor decot zaito sar. e decót tará táito no sár. Muloto tarár lokko uddecco jenosaidor bisar on, 25e Agostor gonohottar bisar on, nizor decót nizora odikar loi firai zon. Mog bagi ba Arkan Armi zará hoór, dec yián ítarar noó, muloto dec Rohingyar. Rohingya ól nizor decót firi zaibolla sár. Akú, Muktar akú, fúni faijjó né? Goñça 7 minit asé. Lasor faáñçor mazé añárar Mahbubul Alom Minor báiye kessú hotá hoiyé, fúni faijjó malla. Ahol gorí saá foribó báiyain. Koume ki saádde, koume haré saádde. Tuáñra sair zon, sairgúa, fañssúa, añctó, doccúa gura fuain moóntu diyóre, tuáñra iín ki buzáito sódde? Háfes Ataullar fáñci sódde, Háfes Ataullar sáb eçé kemor mazé tuáñrare ki duk diyé dé? Iín óilde tuáñra koumor bútore ziyán ekkán ezzonor diloré ezzone hóraf gorí felon. Mani 24 gónta zindigi fúra fán yar age zeilla manúic ókkol hotól gorí gorí aiccó, héndilla hotól gorón nan tuáñrattú fikir híyan de, tálla tuáñra híyan gorá baiyé de. Tóile manúic ibáre tuáñrare aññí cúndor gorí foriso diyí no? Tuáñra ibár foriso só, ibá kemp 14-r. Eddúr óile tuáñra faáñr yiáno buzí faijjó. Ar mottó amattú hoói, kemp 14, blok C2, nam óilde Muktar Ahmod, RSO-r membar. Manúic ibáye gorá baiyé diya. Zendilla report diyé héndilla óidde, éçe sóiyi edde gollot, tuáñra risarc gorí só. Eddúr óile faáñr yián buzí faijjó. Dusára lomboror mazé, yián toó añárar bóin Maa Webinu sáb. Toi murubbi sábe kessú hotá hoiyé de hísabe, hás gorí bicí dami hotá hoiyé. Toi Mogor babote, Moge dec azad gorédde hínor babote murubbi tú ziyán damakor mazé góli giyé goi, yían Rohingyar hálot saiyóre, íbaye kessú hotá hoiyé de murubbi sábe, hínore dase aññí onorar mottó tulí dórim buli acá gorí. Tóile age hotá gún fúno, hotá fúnile onora buzí faribá. 810 lak manúic kemot asé, eçé juan fuain lak 2 lak nai né. Nengen takai fuain unore lenna teseng gorí dile keén óibo? Border iyanor mazé Bormattú, Mogottú, ehón Mog hoódde tor Mogottú ekka ekka ói zaiboi. Mogottú no gudega Bormar loiyóre sainjing gorédde tolla buli, sibore lumore aitte aitte miyai tuinire. Becbak Mogottú unniyaci óigiyoi, unniyaci hoódde lorai gora foredde, Bormaye peksu goredde, hínolla buli taráttu unniyaci, tarár bou ar lune mubu aitte asé nire. Toi sálla gorí tará endilla gaun ma goríbo hoilé aró dukkót foribó. Toi Rohingya ye ki gun zate agone, edúkkun manúic kemor mazé ho bosór háibo. Itarar fuain suain de nizor decót aibólla, yare nilamia samabo, are de to rasta tuai, tuaibo, tahóle in Mogolla, Arkan Armilla subida no óibo. Arkan Armir ultimate goal óilde Bormare duñrai faille, dui nombor añára musolmanore duñraibo, e duniya no gile tará Rakhine Railway-re ciña goribo. Toi añárar manúic duñraile añárar manúic Tennafor, Nabdoriya farai, gun zaite aibo niki? Nizor dec, nizor gór, egana guccí felai dage hoile mocun amot táibolla kucíc no goribo né? Kucíc goille yián Mogolla buli Rakhine Arkan Dream hoódde yián, ar koumoti fon óibo háñzi zaiboi, Mog koum uddá háñzi zaiboi. Yián ami azi andi eci do seku yembe. To buzedde Moge yián buzi felaiye, no buzedde ítare ehón buz diyat asé. Arkan Armir anage mucci do uya kain piyema. Buijjón né? Arkan Armiye Rakhine Railway faille, Muslim Army, Rohingya Army le polama bo kuakule cire, e amu cida, Rakhine Army na, ataya kamolok rabe cire. Endilla Rakhine Army le ataya kengori maramari gori hojja goille yiánor result gom óibo de né? Attán hensong thík gora foribó, Mog loiyóre hoijja no de, Mog loi seiwan kue no de, nengere lenjong tuwa foribó. Tahóle Mogolla gom óibo, Rohingyalla yó gom óibo. Ki hoito sódde? Beci important point yián tui highlight goijjó de. Ji, alhamdulillah, yián to añárar murubbi sábe ki hoito saiyé de, añárar boin ma boin sábe ki sual goijjé de, baikká gorí hát kaçi loiyóre onorar moddé tuli dóijji. Buzí faijjó malla onora hotá yiánottú. Moge zibá sópponot dekér, íbar babote añárar Seraú Zomin sábe ki hoitó saide onora buzí faijjó né? Mog bagiye Bormar militerire duñraiyóre Arkanottú duñrai dibo, tará duñraiyóre bade Rohingyare duñrai dibo, Rohingyare duñrai diyóre mane tará hókumot goribo, zaga yíanoré óccok goribo, Kubeng óccok goribo, hoódde yían, tará zeilla sópponot dekér yían sópponot honódin ói no faribo en hoódde. Ni murubbi ókkole sóke dekér de étalla hotá iín ya, maicá ze iín yar age tulón accíl, aró hotá tuáñttú endilla hotá iínoré aró age tulí doón accíl. Cúkuriya, Allah ye onor háiyat amma, sehet amma Allah borhot douk. Allah ye aram biyaramottu basai rakók. Onor hotá yián ebbe damakar mazé miya miya goli giyé goi. Ziyán niki Mog bagir ziyán ridusha asé, yíanoré one share gorí diyo diya. Cúkuriya gorír, hás gorí añár boin Mame Urin sábor yó beca beci cúkuriya. Allah taala onoráre háyat daraz gorouk, koumor babote báfi aiccó de, endilla kessú hotá tulí diyé de yíanor mazé. Cúkuriya onoráre, céz utim bare onoráre. Tóile bái, faáñt yíano buzí faijjó. Lamar faáñtor mazé aiyóre kessú hotá hoiyúm hoiyí dibo. Tuáñráre añí, incállah kessú hotá hoibólla zettór mazé aiccí hísafe tuáñráre kessú hotá añí hoi, hoilé onorá fúni faribá. Tóile tuáñra zibá niki Bangladecór kemor mazé beggún zaiyóre, ekkán zagar mazé dol óiyoré zibá niki 25 Agost falon goijjó, yíanor mazé añára tuáñráre beca beci sezuting goijjí, cúkuriya goijjí. Example, ar kessú hotá ré asé, onorár muúntu highlight goríbolla mone hoór. Hás gorí UCR or murubbi ókkol ziín asó, hás gorí murubbi añárar Cék Moulana Sodullah sábore añí ketak gorí hoóidde, oinno kiyóre honikki tuáñrar yíanoré serious no loiyó, añí añárar Moulana Sodullah sábore hoóidde. Hoilé cúrur mazé one ze hotágún hoiyó añára sokór faní rakí no fari. Buijjó né ze? Dusára lomboror mazé, tuáñra Bangladecór mazé zedún manúic ettefak óiyoré giyó, añí buzídde tuáñra ettefak loiyóre tuáñra háçe beggúne giyé de no. Manúic kiyólla zar héngoi beggún dol óiyo de. Aijja tuáñra 12-14 lak maincór bútore endilla ekkán hórkot gorí faijjé de, yián tuáñrattú gom gorí báfon nan zorurot accíl. Buzí faijjó né hotá ki hoitó saidde? Añí hás gorí añárar Moulana Sodullah sábore añí bicí respect gorí, oinno kiyór hotá añí hoi no faijjum, oinno kiyólla añí masaibú, añí oinno kiyólla sainno gorí. Hás gorí onoré hoi faridde, étolla onoré hoidde. Añí tuáñre bicí respect gorí de, ér bútore muhábbot gorí dilottú. Tuñí zikká goríba goró goi. Kintu tuáñrattú iín báfon nan beca beci zorurot. Tuáñra hoódde ki añára ettefak unity óiyum. Éçe mazé mazé ham iín goró de iín tuáñrattú, ar tuáñrar bútore eçé mazé mazé ziín gorér, híinor maincór fúañti tuñí communication uçók boçók gorór. Tuáñrar nam dóri báñgiyóre hoór no foribó, icárar sáte hoiddúa. Ziíne niki BDB iínoré, kiyólla cótkora 90% maincé haré sar, Háfez Ataullaré sar de. Tuñí noóile social media mazé bút goríle bút lama dicó na? Haré sar de? Íbaré sar de. Koume oinno zonoré no sar to. Tuáñra sódde Arkanor hók, bála hotá, ze ezzone paçe paçe so, so, honó osubida nái. Kintu 25 Agostor dinor mazé 800-1000 fuaindóre muúntu di, kemarar muúntu aníyore, muúntu diyóre fisóttu endilla hoó, endilla hoó, Háfez Ataullah fáñci mago, folana mago, íba ki goijjé tuáñrare? Íba Bangladecór kemor mazé zindigi no goré, íba mura bútore zindigi goijjé de na. Ze goijjé taré gorgói. Eén ekkán thaimor mazé tuáñra héndilla hodún ham goródde yíanor mazé beca beci gollot. Añí buzídde, tuáñra ziín giyó híin, bodda há giyé hoi muiyó giyóm, hakku kiyé giyé buli muiyó giyóm, tuáñrar bútore endilla sáf sutára sáda kiyót no dekílam de, kiyólla yían óile amattú tuáñrare hoiyúm. Háli hotá hoilé de asé tuáñrattú amattú uzan suzan ói zagói, eçé kissú kissú gaar mazé Isa doot biyaram asé, uñtani biyaram dóribo bazi, añí héddur lamar mazé no zai. Tóile añí detail lan hoói di. Huzur sáb, cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo, onoré yián icára diyum de. Onoráttu híinoré bondó gorón nan beca beci zorurot. Buzí faijjí de, tuáñr bútore goillé yó, ziín niki eçé hodún gura fuain tulí di diya, híinor manúic tuáñr bútore goillé asé. Eddúr óile tuñí buzí faribá. Buzí faijjó né? Oinno thaimot hoilé yó goto hailla hotágan no hoón accíl. Baf honó tuáñrattú háliga moijjé de noó to, baf añáttu moijjé to. Tuáñra beggúne miliyóre háñci cómot mani, mani híbare dúre mari felon, mari feliyóre tuáñra zindigi goron, tuáñra Arkanot zaiyóre hókumot goittá. Cáñça furunor bari. ARSA-re hótom gorí feli, tuáñra ziíne niki fuain niyala diyó, tuáñra Arkanot zaiyóre hókumot goittá. Kuli gorí fele goi, kuli gorí fele goi. Zindigit no faribi, onottor mazé, háiyator mazé no faribi. Biyot dur ói giyé goi. Hotá buzí faijjó né? Añí tuáñrare hoitó saidde kessú hotá ya tuáñrare añí share gorí dito, onorar damagar mazé no óile tuáñrare aiyé faniri. Hás gorí zedún manúic Bangladecór kemfor mazé giyó, tuáñrar hók loi tuáñra Arkanot zaibolla, ziíne niki báfa sinta gorór, duniyattú modot magór, duniyattú thónsu gorór. Buzí faijjó né? Duniyaye tuáñrare hána dibo de, háiddo dibo de, olfo olfo foran basé fán gorí. Tuáñrare zindigir mazé hók loi di no fare. Hók loi dite agottú manúic asé 12, 20, 40 lak, 50 lak manúic asé, héntu tin barot gorí ek barot mori zaga foribó. 8, 10 lak, 20, 30 lak mori zaga foribó. Toi azadi fade. Ende azadi 2000 manúic mori azadi no fato. Buzí faijjó né? Ya arekkán sai, ya noóile arekkán tuáñrare ekkán añí Rohingyar babote ziyán niki Bormar sorkaror babote, Mog bagir babote ziyán niki muúmikká óibo yían tuáñrare hoitó saidde. Tuáñrare Mog bagiyó ossé zodi Bormar militariye goittó saádde óile tuáñrare hók di faribó de héndilla ekkán amuara asé. Ossé maramari diyók, zenile ók, Mog bagire dábaiyóre tuáñrare añára lakken goijjúm héen goilé Bormar militariye hók dibó héen goilé hotá yían kanunor mazé luwa zaibó. Ossé zodi Mog bagiye zodi Arkanore kobza gorí faijjé de héen goitté goilé hókkor acá gorá no foribó. Bettari bon sainde hoiyón tuáñrare añí. Mog bagiye zodi Arkan kobza goijjé, Bormar militari mari duñraiye, duniyaye accept goijjé, tarár dec yían dase kubain goccó goríbolla. Arkanor mazé Rohingya hodin hára moza no óibo. Loi zaibó tuáñrare ham goríbolla, tarár use goríbolla, Bormar militariye zeilla goijjíl héndilla yían tará hóraf gorí goríbolla, tuáñrare ki goríbo ze Arkanor mazé Moge loi zaibó de. Te Moge loi zai ne, Moge zodi héen goródde gele, Bormar militariye zodi no nizadde óile, tuáñrar ham hoddúr giyé de yían tuáñra nizere nize báfo na. Eçé ek sáfta bade bade 25 Agostor falon goríyo faribá. Noóile Októboror bade goillíyo faribá, 13 Jun goillíyo faribá. Bade dhoilla bodhoilla 5 din bade, 6 din bade bade zodi kemp agagura dúf óiyore zodi héçe zodi tuáñra zodi demand ókkol dórodde geleyo tuáñrar ham honódin nizor lora sára, mara sára, nizor hók sára, nizor lorí sára zindigir mazé tuáñrar asól moksodor mazé foóñsi no faribá. Yían ebbe sáf sáf gorí tuáñrare hoói dir. Ya tuáñra héçe tuáñra ya dime cicing goitté giyó. Héçe de beggún tin barot gorí dui barot Mog bagi sáf uthár. Híin goríyore ar faida gan ki? Hoóiyore sokor faní felai faida gan ki? Arkanor Monduttú hoódde dinor mazé Bangladecór kempottú 5 kep, 10 kep, 15 kep, héndilla héndilla but ókkol loi zai loi zai mal foóñsai der héen hoódde Mog bagire. Tóile héçe Mog bagire mal de de híin goto hailla tuáñra Bangladecór kempor mazé 9 Októbor falon goitté giyó no né? 25 Agost falon goitté giyó no né? Te tuáñra kalla hán assún, sára fode ham hodún gorí boi táko. Híin beggún bad di feli. Ekkán rasta asé de yían tuáñrare fottín dahá de mor. Maron, moron. Nizor hókolla mari edde mori. Basi tákile gazi, mori gile goi cóhid. Kafer loi maramari gorí, larái gorí, moijjós en goile cóhid. Ar basi táikke dóile tui uggúa duniyar mazé title faiyé deri ekkuare. Buijjó né? Hotá hoiddé eçé tuáñrattú ekkán gollot sollot mikká mala aibó. Guijja bazai hoiddé ekkuare, bañddi bazai gorí hoiddé. Héçe zedún manúic giyé héçe tin barat gorí dui barat Mog bagisa uçár, ar ek barat gom manúic asé de. Gom asé, háraf asé bái, héçe beggún háraf no. Gom edde háraf, andár edde foór, din ígan, rait edde din. Ei héndilla héçe. Kiyólla hoóidde hotá iín Arkanor bútottu report zendilla aiyér héndilla hoóidde. Bangladecór report loiyóre hoóidde noó. Arkanor bútottu report zendilla ekká foóñsar gái, héndilla tuáñráre foóñsai didde. Bangladec Arkanor bútottu asé de maincé hoódde. Tuáñra kiyólla hána social mediar mazé bot boçór, fañça sól bot boçór, bot boçór. Eçé de Mog bagire de Bangladecór kemottu falar de héen hoódde. Te héndilla hoódde óile tuáñra kiyólla hána asé eçé 25 Agost falon gorór. Inde behar ham, besar abada ham. E honódin ói no fare. Kiyán goillé gorór, eçé sair fañs zon fuain muntu diyóre, folanar fuain sisai, dosónar fuain sisai, eçé 1000 zon hoó din no fúni tuáñra 500 fuar, nabalikka fuaindor hotá fúne ni? Te tuáñra dhoóñr dhoóñr gun gela no, te gura fuain gela de eçé. Abazi duniyar mazé tuáñra no ki manúic? Aksa adde bóle. Alu añçi ói giyói tuáñrar zindigi. Dule dule meçi meçi ói giyói. Seton, seton óiyore muúmikká ham goró. Bout faida táiba. Sudur budur, sudur budur eto dhilla aijjó félai gela ena, en gura fuaindor atot ken aijjó félai no faro. Gura fuainde gossa gela de atot félai no faro aijjó. 25 Agostor mazé forisoy dila de bolla. Maincé ekkana goríyore, yián to ekkana báppil táppil itará, ói falla ham goríbo de mane ki, Arkanolla, tuáñra melibálla hoódde no, tuáñra ham goríbo de falla, tuáñra to uba táigiyoi, bafor dinna furana adot táigiyoi to. Moóic hémal óile baijja baijja mari mari Lonkat felailo de. Ín beggún táigiyoi to, tuáñra to furana adot, tuáñra íba aijjó en goríbolla sai dekko de. Buijjó né? Te étalla bazi ól, boddo ól. Gora gora ze bóinain ókkole, báiyain ókkole ki zubanottú kini elé de hín ekká soóna. Yá yó Bangladecór kemor mazé hók lager hoódde háttú hoó fare né? Bínnala bátor sóile de íbattú. Íbattú lager de Arkan. Foicá lattú Arkan no lager to. Eçé uzu de manúic ín honnín saá age. Ítarattú bínne bazar goillé háñt innalla thiañ nái. Tuañ goijjé gella, nizam mari táke bínne aijja 25 Agost fúrai giyé bínne market kúli félaiye. Tak tak gólor thiañ, ítara Arkanolla kessú hotá hoilé, de híine ki báiye, faltu ham hodún. Añárar ham añára gorir, híine ki báiye, en hoó de bóle. Ar kessú zodi héndilla foróinna toróinna ókkolore dawot dite gele, age bas de 15,000, 20,000 héen hoó bóle. Arkanot zaibálla. Allah halika, ibálla halika zaite hoódde niki Arkanot? Há? Te foicá hamai ki goribi diya? Foicá hamai bec bec ene lak lak cótore lak, lakore cót goniyore ki goribi de? Bormar mazé hamaili, Bormar military Mogore sompotti gun beggún diyaili. Te eçé hamami baijjar mazé, felar mazé beggún Bangladecore di zabi diri. Oto zendilla aiccó lenda héndilla zabi de Arkanot. Buijjó né? Eçé zaibar moto, zaibar nam no dóris. Iye Mog bagir héçe hoto surgu surgu zar goribo. 10 lak tiañ dóri di diyore. Híinor mazé, hotunor mazé dá foribo de, hotunor mazé hoikka daga foribo de, fatta sara mikká taimor mazé, iya hotun zar goi. Arkanor mazé 10 lak tiañ dóri dile bóle, tarar góror mazé, tarare loi foóñsai di, ei tarar gór habor tor habor de bóle, foto toto mari loi bóle, 10 lak tiañ dile. Í misá hotá hoór hoibi. Gota hailla 25 Agost no fura, latiya terak loi mal foóñsar. Iíne bóle 25 Agost falon goijjé de bóliya. Mog bagire mal foóñsar. Ontú uzor der, ontú Mog bagire mal borer. Saúle hoidde. Gal maridde no, toráre gal fara hotá hoidde no to. Toráre ki bái iín asó? Uzor gola zodde eçé kemor mazé. Bála, añára cúkuriya goijjí. Bútore de sóiyi nái. Óttore lebel dile óibo niki? Lifi dile óibo niki? Ó, batilla, la hawla wala quwwata. Corom lage de héndilla goró bazi tuáñra, Allah duniyair mazé. Bála asé ni, aijjó cómoi asé. Ó, itará bonduk de sai táikke de malla. Añárar to army asé to, Arkan Rohingya Salvation Army asé ki? Arkan Rohingya Salvation Army le ki goijjó de tui? Beti arare lagai diyós de ri. Manúic zafan laile, tui onto telifón gorí diyós. Uitará to ikká zafan laile, uitará to daiyar army ikká to goro buli goro daiya gore. Okul az zai no fare. Okule foóñsan foóñsan iye, tui onto telifón mari Mog bagire lagai diyós. Mog bagi hoile honna, tar boddak basi diba, he Mog, he Mog bagire lagai diyós. Ite de asé Mog, Mog hodún loi ere de, ó, giyar mazé boi táikke, uitará to doriya, moriya, Folana dosala hañsuri masuri uaicca tiricca ar mikká zaga goré. Tingiri ingiri ar kalló de. Moge ki goré? Iín tuáñráre gasóre bañcóre hoiyé. Tuáñrár bafor dinna furana adot iín no félaiba. Ek lombor mejority ede dui lombor mejority maijjé de. Bafor din Bormar military hoiyé no de. Mogor bóle hítara dawot di fekko gorí ainné en hoódde. Odin BJP tuáñráre fúnail, lacci fúnail no ne. Tuáñra iín damaga maire ar wala. Endilla Moge tuáñráre laitte laitte duñrar. Kiyá? Hásiyot gom de. Bati yare futiya dine ar ekzonore mara gán cíkko, ekzonore ekzone mari há diyan cíkko. Ere ekzon boli no, beggún. Dola, halaiya, dolaiya, lalaiya, beggúne bed dhoilla ore cámila. Ore hotá hoite aibó de jonnotor mal dotto dhum mari aiccé gori. Bazur dalle re, istirikar dalle re gas kaçi faribo, héndilla gori aiyé de. Mane ki, sáhaba keramor zobanar manúic aiccé, hotá tará fúnile. Ore lamaz zali giya, dor hí maincór muntu hoó bor diri héndilla no hoile, tuñí sit faiba né? Buijjó né? Héngori gori Arkan lodde. Mag bagiré mal foóñiccói. Aijjó Bangladecór kemor mazé thaik baindé de, thaik baindé né? Arkanor mazé mal foóñiccói. Rohingya mal foóñsai diyóle. Cúkuriya gorir. Hotá lamba ói giyé, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúniya buzíya zedún asó beggúnore añár torfóttu beci beci cúkuriya. Jazakallah khair.